Hafoin-la'en hakotu vida, Anita asume responsabilidade iha família, hodi tau matan ba oan-feto na'in-lima, liuhusi fa'an sasán iha merkadu. Anita Soares husi suku Fatubosa, postu administrativu Aileu Vila, munisípiu Aileu, hela iha Comoro, Malinamuk, ho idade 60 resin ona, daudaun ne'e hala'o hela negósiu liuhusi fa'an sasán iha merkadu Manleu, hodi tau matan ba nia oan no bei-oan sira. Atividade ida-ne'e nia hahú kedas iha tempu okupasaun Indonézia, bainhira nia la'en-kaben Florindo Soares husik nia ho oan-feto na'in-lima. Husi ne'ebá kedas nia asume responsabilidade boot ba oan sira no nesesidade uma laran, atu nune'e labele falta ai-han iha uma laran, hodi oan sira labele hetan hamlaha. Antes ne'e nia hahú fa'an iha Aileu, hafoin muda mai Dili ho nia oan-feto, hodi fa'an fali iha merkadu Tuan Hali laran, hafoin governu muda ba Taibesi, fatin la iha no ladún hetan rendimentu di'ak, Anita deside muda fali mai merkadu Manleuana to'o ohin loron. Loron ba loron nia tenke la'o sai husi uma, hahú husi tuku 6 dadeer, hodi bá buka sasán sira ne'ebé atu fa'an, hanesan fehuk, koto, fore, batar no seluk tan, ne'ebé kareta lori husi foho mai, nia tenke sai sedu, hodi hadau malu ho negosiante sira seluk, tanba bainhira to'o tarde, mak nia sei la hetan sasán hirak ne'e lori bá fa'an, tanba sasán ne'ebé nia fa'an ne'e sosa tutan fali husi kareta sira ne'ebé lori husi foho tun mai. Ho atividade ida-ne'e konsege fó eskola ba nia oan na'in-lima, ne'ebé to'o remata nia ensinu sekundáriu, no nia oan hirak ne'e forma ona uma-kain. Maibé feto faluk ne'e lakohi tuur de'it iha uma, tanba konsidera atividade ida-ne'e hanesan ona servisu ida ba nia, hodi hetan osan nune'e sustenta fali ba nia oan no bei-oan sira. Ohin ne'e ami bele fa'an sasán iha merkadu ne'e. Sorte di'ak ida, ohin ne'e ami bele hetan 5 dolar, 4 dolar, 3 dolar. Sorte la di'ak, ohin ne'e ami hetan 1 dolar, 2 dolar. Se hein to'o loraik ba leten hetan 10 dolar. Fatin maka hanesan ne'e. Se ami la tuur merkadu, ita-nia oan labele bá oin. Se tenke ita tuur iha merkadu, ita-nia oan ne'e bá oin. Hodi osan, para hodi dudu ita-nia oan sira ne'e bá matenek. Se osan la iha, ita-nia oan sira la bá matenek ida. Ne'e mak oan na'in-lima, feto de'it. Feto de'it na'in-lima, bei-oan 15. Dadeer hanesan ami mai fa'an iha ne'e tuku 6. Tuku 6 ami fa'an iha ne'e, tuku 6, tuku 7 kalan ami fila ba uma. Kalan taka. Dadeer mak ami mai fa'an iha merkadu. Folin la folin ne'e fó ba família han, sosa nafatin. Ne'e ita labele soe, ita soe, soe osan. Tanba ita hasai osan mak hodi sosa. Bainhira sasán la folin, Anita tenke pasiénsia hodi hein nafatin, la sente kolen, no kontinua firme maske hetan dezafiu oioin. Ne'e hanesan ne'e sasán sira-ne'e ohin loron tomak sorte di'ak mak hola hanesan ne'e, sorte la di'ak ladún hola ida. Ne'e hein ho pasiénsia. Ne'e hanesan loron manas mai ita sente loron habai ita, ita moras. Udan mai kona ita, ita sei udan hodi rau sasán sira-ne'e. I karik amá moras, sé mak fa'an fali buat sira-ne'e? Moras, moras ne'e la mai fa'an ona. Taka hela. Tá. Di'ak fali mak mai kontinua fa'an. Loroloron hanesan ne'e hela. Meiudia amá sira han de'it iha ne'e? Meiudia mós ami hola nasi kotak han iha ne'e. Hola bee hemu iha ne'e. Hola kafé hemu iha ne'e. Inan faluk ne'e nafatin ho vontade kontinua nia atividade ne'e hodi ajuda nia oan no bei-oan sira, tanba nia lakohi tuur de'it iha uma, maske ho idade ne'ebé avansadu ona, maibé nia tau esperansa iha Maromak ba buat hotu ne'ebé nia hala'o iha vida negósiu nian no kualkér servisu ne'ebé nia halo. Moris ho ida-ne'e ona, ita hakarak tuur iha uma la di'ak. Ita moris mai, moris kedas ho ida-ne'e. Ne'e ita labele tuur iha uma. Hola ka la hola mós husu ba Maromak. Maromak sei haraik nia bensa mai iha ita loroloron. Ita ema moris mai husi Maromak, Maromak sei kuidadu ita, fó bensa ita-nia folin. Husu ba Maromak. Tuir observasaun GMN, aleinde inan-faluk Anita Soares, iha mós nia feto maluk sira seluk ne'ebé fa'an hamutuk iha merkadu Manleu hodi sustenta moris ba loroloron nian no ajuda ekonomia família. Luciano Amaral, Jacinto Fuca, GMN.